Kada je sa Portom 2003. godine osvojio UEFA kup, u svetu fudbala su smatrali da je to dobar, ali ne i vrhunski rezultat. Ali kada je samo godinu dana kasnije sa istom ekipom postao prvak Evrope, bilo je jasno da je poseban. On je to za sebe znao i ranije, ali taj uspeh dao mu je za pravo da to i javno kaže, proglasivši se gospodinom specijalnim. 47-godišnji Portugalac je negde pred kraj tinejdžerskih dana shvatio da neće biti veliki igrač, pa je odlučio da bude veliki trener. Na tom putu on izaziva mnogo kontroverzije. On možda jeste nacrtao nove granice pristojnosti, morala i fair playa, ali ne može mu se osporiti da ima uspeha. Jose Mourinho. Mr. Mourinho, Gospodine Mourinho, jednom sam pričao sa gospodinom Kežmanom i rekao mi je tada da neverovatno utičete na samopouzdanje igrača. Da to radite čak i u slobodno vreme pozivajući ih telefonom, govoreći im, slušaj, ti si najbolji, mi imamo najbolji tim, mi smo najbolji. Ali ono što bih želeo da znam je kako vi gradite vaše samopouzdanje. Ko vas zove i kaže vam, gospodine Mourinho, vi ste najbolji? Niko mi to ne kaže. Mislim da moramo da cenimo kvalitet svakog protivnika. Poštujem moje kolege, verujem da su dobri. Hoću da se moji igrači ponašaju isto, da gledaju druge fudbalere sa uvažavanjem i da znaju da i oni imaju kvalitet. Ali mislim da je samopouzdanje dobra osobina. To je naravno pomalo rizično, jer kada vi javno kažete ja sam najbolji, moj tim je najbolji, to je uvek rizik. Jer kada stvari krenu pogrešnim tokom, a stvari u fudbalu ne idu uvek kako se nadate, ljudi vas kritikuju i nazivaju arogantnim. Ali to nije prepotentnost, to je vera. A snove možete ostvariti samo ako verujete. A verujete samo ako imate samopouzdanje. Da, ja mogu biti odgovoran za njihovo samopouzdanje, ali i oni su zaslužni za moje. Načinom na koji rade, na koji se ponašaju, na način koliko su jaki kao grupa, kako slede snove koje smo utvrdili za svaku sezonu. Oni mi daju samopouzdanje. Mislim da je to dvostrani odnos. Ja dajem samopouzdanje njima, oni daju samopouzdanje meni. Mr. Mourinho, do you know that when Dejan Stanković heard that you are about to... Gospodine Mourinho, da li znate da je, kada je čuo da dolazite u Inter, Dejan Stanković počeo da razmišlja o odlasku jer su mediji spekulisali da želite da ga se otarasite? Sa druge strane, čuo sam da ste pre godinu dana izjavili Dejan je moj sin. Šta se promenilo? What has changed? No, I think the rumors come because Glasine počnu kada ljudi analiziraju stvari na pogrešan način. Svi su znali da je Dejan bio blizak prijatelj Roberta Mancinija i Siniše Mihajlovića. Za neke ljude to bi bio problem. Za mene nije. Za mene to je samo dokaz da je on čovek, da ima prijatelje. Da je izgradio odnos sa ljudima koje zna mnogo godina. Igrao je sa Robertom, Mancini mu je bio i trener. Dolazi iz iste zemlje iz koje je i Siniša. Igrao je sa Sinišom koji je ovde bio pomoćni trener. Zašto on ne bi bio prijatelj sa tim ljudima? Bio bih iznenađen da nije Mancinijev i Sinišin prijatelj. I svi su razmišljali. Mourinho dolazi, on ne želi Mancinijevog prijatelja. Potpuno pogrešno. Želim igrača koji ima sposobnost da napravi odnos sa trenerom. Tako, bio je Mancinijev prijatelj, sada je moj prijatelj. Kada dobije novog trenera, nadam se da će on znati da je Dejan bio i dalje Mancinijev prijatelj, da je bio i dalje Mourinhov prijatelj i da može biti prijatelj i njemu. Možda je i Antićev prijatelj. To nije problem, to je privilegija.
verovatno prepoznaju u meni nešto što neki kvalitet, znači da dajem sve. Jednostavno dajem 100%. Dajem sebe u svakom pogledu, znači da li je to fizički, psihički, emotivno. I to su prepoznali. To su prepoznali. Njega stvarno poštujem i gotivim mnogo. Imamo fenomenalan odnos. Znači on voli da ima takav odnos sa igračima, da napravi oko sebe jedan kineski zid, onako jak, da ima raporto sa onako malo, ne trener igrač, znači malo i da ide to je amicicija, da ima prijateljstva u tom raportu, pa po neki put i poruke, komentari, zezanje i tako se. Mislim, se mene tiče, ja sam uvijek prema njemu od prvog do sada uvijek imam jedno mišljenje, znači da je on stvarno special one. Mourinho je trenirao 3 srpska igrača, Mateju Kežmana, Dejana Stankovića i Alena Stevanovića. Protiv mnogih je igrao, najčešće protiv Nemanje Vidića, potom Branislava Ivanovića, ali naspram sebe imao i Lukovića, Kolarova, Ninkovića, Kuzmanovića, Boška Jankovića. Uostalom pre 7 godina za protivnika je imao i Beogradski Partizan. I on je jasan u tome šta je osobenost srpskih fudbalera. Oni imaju karakter. Matija nije bio srećan što radi sa mnom u Chelsea-u. Dao je zaista doprinos tituli. Da budem pošten, zaista je pomogao timu. Ali nije bio starter. Moja greška ili njegova nije ni važno. Što je bitno, bitno je da smo radili zajedno. Pobedili smo zajedno. On je šampion Premier lige, ja sam šampion Premier lige. Ali on je imao karakter, davao je sve timu. Bio je na klupi i ulazio u igru 10-15 minuta i bio je tu. Drogba je bio suspendovan za meč sa Barcelonom. On je igrao od početka. Uvek kada nam je bio potreban, bio je tu. Verovatno nije bio najsrećnija osoba jer je želeo da igra non stop, ali bio je profesionalac. Bio je uvek tu. Imam dobro sećanje na njega. Dejan je karakter, jak karakter. Naravno, odličan igrač, ali i jak igrač, igrač sa karakterom. Nisam radio sa ostalim momcima, ali gledajući ih na terenu vidite da su jaki karakteri. Vidić, Ivanović, Kolarov, Kuzmanović. Svi spremni da se bore na pravi način, da daju sve da bi pobedili. Sviđa mi se njihov karakter. Ne volim fine momke na terenu. Volim da oni koji izađu na teren daju sve da bi pobedili. Ali oni nisu igrači koje je lako dovesti, koje je lako kupiti, jer su u dobrim ekipama. Klubovima koji imaju dobru finansijsku situaciju. Nije lako da Vidić napusti Manchester ili Ivanović Chelsea. A da Kolarov ode iz Lacija. Lazio nije tako moćan klub, ali on je skup igrač. Njegov predsjednik traži mnogo novca za njega. Nadam se da će naći rešenje za svoju karijeru, jer je on igrač za drugačiju sredinu. I ne krijem, voleo bih da ga treniram, ali to nije laka situacija. Bili ste u Beogradu 2003. kada je Partizan igrao sa Portom. Sada ste posebni, ljudi vas više cene sada nego u to vreme. Da li mislite da rastete istim intenzitetom i dalje? Prvi put kada sam bio u Beogradu bilo je to, mislim, 1986. sa Barcelonom. Samostalno sam došao u Beograd da bih gledao kako igra Crvena zvezda, pre nego što smo se sastali sa njima. Bio sam tako srećan čovek. Došao sam na aerodrom, niko me nije poznavao. Uzeo sam taksi, stigao u hotel, niko me nije poznavao. Otišao na večeru, otišao u šetnju, niko me ne poznaje. Nekoliko godina kasnije dolazim sa Portom. U to vreme već sam osvojio UEFA kup sa Portom godinu dana ranije.
was not a drama, but Nije bilo drame, ali ljudi su me prepoznavali. Ali nije bilo drame. But not a drama. In this moment my life became a drama because I U ovom trenutku moj život je postao drama, jer ne mogu da živim. I live in football, I live with my family. Živim u fudbalu, živim sa porodicom u zatvorenom prostoru kod kuće, a kad izađem u javnost nemam život. When I go publicly, I have no life, so my life changed. Moj život se promenio, mnogo promenio. Mrzim svoj život. I love my football life. Volim svoj fudbalski život i volim ono što mi fudbal pruža. Zadovoljstvo, emociju, da sam dobar trener u onome što sam sanjao da ću biti. Everything I dream to be, but my life socially. Ali društveno, moj život ne postoji više. Da li je to visoka cena? Too big. Previsoka. Too big also because for kids is not. I jer deci nije lako. Radim ono što volim, a cena je takva kakva je. You know, I do what I like and the price is the price. Can you tell me, is the hunger for success you have? Da li je glad za uspehom ponekad bumerang? You know, hunger for success. I think everybody must have the same. I don't know if hunger is the right word. I think. Ne znam da li je glad prava reč. Mislim da se radi o ponosu. Svako mora da bude ponosan. At least give everything in his job. Bar dajte sve od sebe u poslu. Naravno, nije svako rođen sa darom da bude najbolji. With the gift to be the best, you know. Not every player is Cristiano Ronaldo. Nije svaki igrač Cristiano Ronaldo ili Messi, Pele ili Maradona. Nije svako rođen sa tom osobinom. But every player should be. Ali svaki igrač bi trebalo da bude srećan što je igrač i da je srećan da može da da maksimum. Trener takođe sa novinarima je isto. Za svakog isto važi. I believe so. I don't think it's something extraordinary because it's something Ne mislim da je to nešto posebno. To je nešto što je deo svakog detalja u životu. Morate da date sve od sebe. Ako postanete najbolji, odlično. Ako ne, baš ste dali najviše i mislim da je to važno. Many people think that you are master of the play, but Mnogi vas smatraju gospodarom igre ili slično, ali nešto mi je palo na pamet. Zbog svega što radite, svih priprema koje obavljate, svega što radite u životu, da li mislite da je važno da biste bili gospodar igre, morate da budete i gospodar predigre? Naš posao je veoma kompleksan i svake godine postaje sve složeniji. Morate da se nosite sa mnogim stvarima, morate da znate igru, da analizirate igru, morate da tokom igre budete dovoljno hladni, da čitate igru dobro, da trenirate dobro, jer je to važno. Morate da živite zdravo, da se nosite sa pritiskom posla. Ako ne odolite pritisku, ne možete biti igrač ili trener na visokom nivou. Da se nosite sa medijima, sa igračima, mladim igračima, menadžerima, sa dosta stvari koje su deo fudbala. To je kompleksan posao. Za one koji žele da rade na vrhunskom nivou, to je posao za nekoga koga zaista voli. Pritisak je prevelik i ako ga osjećate svakog dana, vi imate problem. I samo mali broj ljudi u ovom poslu uživa. On posjeduje ličnost i harizmu, ima specifičan odnos sa medijima. Ne razumem pitanje. Kada su mediji protiv Intera, uvek se trudi da zaštiti igrače. Svi ste vi pametni kada je u pitanju startna postava. Popnete se na drvo i gledate kako ja držim trening i sve vam je jasno. Status Josea Mourinho u svetu fudbala je izuzetan i mnogi ga smatraju genijem zbog svega što je uradio u karijeri, načina na koji priprema mečeve i analizira igru.
Ne, ja sam jako vredan. Ja sam neko ko voli stvari da radi na pravi način. Volim da uzmem platu na kraju meseca osjećajući da sam je zaslužio, da sam dao sve od sebe. Želim da odem kući umoran jer sam proveo vreme radeći, a ne samo odradio jednosatni trening i otišao kući. Ima još mnogo drugih stvari koje imaju da se urade ukoliko želite da date sve od sebe. To je deo mentaliteta. Naravno, kada analiziram i pripremam utakmicu, mislim o svakom mogućem scenariju. Kako? Šta da radim? Šta da radim ako vodim? Šta da radim ako gubim? Šta ako imam 10 igrača? A šta ako protivnik ima 10 igrača? Da razmišljam unapred. Mnogo stvari trebalo bi pripremati unapred. Ako se dobro pripremiš, imaš više šansi da pobediš. Verujem u to. Ljudima izgleda da šta god uradite, to je proračunato. Da li je to istina? Ne, apsolutno neistinito. U fudbalu ne možete kontrolisati sve. To je igra. I zato što je igra, mnogo stvari je uključeno. Mnogi faktori su nepredvidljivi. Ne možete sve predvidjeti. Možete se bolje pripremati, pokušavajući da smanjite neočekivano. Morate se truditi da to umanjite. Morate pokušati da ne budete iznenađeni bilo čime. Morate pokušati da budete spremni na sve, ali mnogo puta utakmica je emocija, utakmica je trenutak. To su odluke koje morate doneti u trenutku, postupci koje ne možete kontrolisati. Medije, konferencije, možete se spremiti, ali uvek se pojavi pitanje za koje niste pripremljeni. Mnoge stvari su impuls, instinkt, nije sve pod kontrolom. Mourinho je trener koji je veoma sposoban. On je posvećen radu. On priprema utakmicu jako dobro i velika je ličnost. Da li je on najbolji trener koji vas je trenirao? Ne znam da li je najbolji kojeg sam imao u svojoj karijeri, ali je sigurno jedan od najvećih. Mourinho nije doživeo poraz u prvenstvenim susretima na svom terenu više od 8 godina. Prethodni put izgubio je kod kuće sa Portom još februara 2002. Ali ono što govorim stalno, ja kod kuće nikada ne igram na remi, nikada. Čak ni u posljednjih 5-10 minuta ne igram tako da čuvam rekord koji je impozantan. Uvek igram da pobedim, nikada ne igram da izgubim. Apsolutno ništa ne radim da sačuvam rezultat u jednoj utakmici. Mislim da je taj rekord toliko neverovatan da sam potpuno opušten. Jednog dana kada izgubim i kada taj dan dođe, umjesto da budem tužan, bit ću veoma srećan. Zato što ću tada reći, nisam izgubio kod kuće x godina, x mečeva i zato sam opušten. Ne osjećam nikakav pritisak. Ali ja se ne bojim da izgubim i kada se ne plašite da izgubite, imate više šansi da pobedite. Vi ste rekli ili neku vaše ime da postoje dva Mourinha, jedan za prijatelje, porodicu igrača i drugi u javnosti. Naravno, i rekli ste da nemate kontrolu kad dođete kući. Da, to je istina, naravno. Naravno, ja imam prijatelje, porodicu, radim sa ljudima skoro 24 časa dnevno. To je potpuno drugačije od onoga što sam u javnosti. Ja nisam čovjek za javnost. Nisam neko ko se često pojavljuje na javnim mestima. Ne volim da budem u takvim situacijama. Veoma to mrzim. Kada me neko pozove da dođem na otvaranje, ja ne idem. Kada nas neko pozove na filmsku premijeru, ja ne idem. Jer ne volim da idem. Volim svoju privatnost. Srećan sam sa svojom intimom. Srećan sam da ljudi koji su mi bliski znaju ko sam. Uvek govorim, ono što igrači, moji igrači govore o meni je važno. Ne ono što drugi misle o meni, jer me ne poznaju. Gledaju me na televiziji sat i po za vreme meča,
Gledaju me pola sata na konferenciji posle utakmice. Oni me zapravo ne znaju. Da bi bio vrhunski trener, izgleda da je neophodno da budete pobednik Lige šampiona, a da biste bili veliki igrač, da osvojite svetsko prvenstvo. Verujete li u to? Ne mislim da je to tačno. Mnogi veliki igrači i mnogi veliki menadžeri nisu osvojili Ligu šampiona. Osvojiti Ligu šampiona je kao da ste praktično osvojili Sveti gral. Svi žele da dodirnu Sveti gral, ali mnogi nisu osvojili Ligu šampiona. Maradona nije osvojio Ligu šampiona. Kako je mogao kada je igrao za Barcelonu godinu ili dve i posle toga je bio u Napoliju? A sa trenerima isto. Kada sam ja osvojio Ligu šampiona 2004. rekao sam, hvala ti Bože, ja sam privilegovan. Želim da je ponovo osvojim, da ponovno dodirnem pehar. Ali kada je osvojite jednom, osjećate da ste pod Božjim okriljem i da ste srećni jer je mnogi nisu osvojili. Da li opraštate kada vas neko povredi? Yes. Da. I forgive. I don't forget. Ali ja ne zaboravljam. I don't forget, but I forgive. Da li osjećate potrebu da kažete nekome izvini kada ga povredite? U profesionalnom životu ono što radim je više reakcija nego akcija. Reagujem kada je nešto negativno usmereno ka meni ili meni bliskim ljudima. Tada mogu povrediti, tada zaista mogu povrediti. Ali nauditi namerno, to nije lako. Is not so easy. Ja sam ubeđen da će ako ne ode na kraju ove sezone, otići će sljedeći. Otići će jer je željan novih izazova, znači opet uvijek traži nešto više, nešto veće, znači što teže, to je njega, toga više privlači. Posljednje pitanje. Kako sebe vidite u budućnosti za 2 ili 5 godina? Često govorim da imam 3 stvari na umu u vezi sa svojom budućnošću. A to su da se vratim u Englesku, to je mesto gdje sam radio, gdje sam najviše uživao. Bio sam veoma srećan da radim u Engleskoj. Da budem prvi koji je osvojio englesko, špansko i italijansko prvenstvo, jer to niko nikad nije učinio. Ni kao igrač, ni kao trener. Nistelrooy je to uspeo u Španiji i Engleskoj. Beckham također. Figo u Španiji i Italiji. Capello u Italiji i Španiji. Ja u Engleskoj i Italiji. Htio bih da budem prvi koji će osvojiti Grand Slam i da treniram Portugal, ali to je za kraj karijere, a kraj je daleko. Suviše sam mlad da bih bio trener reprezentacije. To je sjajno kada želite da završite karijeru, vratite se u svoju zemlju i kažete ok, sada je moje vreme da dam, da vratim sve svojoj otadžbini. Jose Mourinho sigurno ima značajno mesto u istoriji fudbala, a o sebi je stvorio sliku od koje ne beži da je samo najbolje dovoljno dobro. A do ovakve pozicije stigao je polarizujući fudbalski svet. Uostalom, kod njega nema sredine, nema jednostavnog i nema kalupa. I zato on nikada neće biti običan. Iz dobrog ili ne tako dobrog razloga, Mourinho će uvek biti, ako ne gospodin specijalni, onda sigurno gospodin drugačiji. Thank you. So, because it seems that you are not going to coach Serbia, at least I have one. S obzirom da izgleda da nećete da trenirate Srbiju, imam jednu majicu sa srpskim grbom za vas.
Thank you. You're welcome. And this is the ball from Novak Djokovic. I imam jednu Thank you lopticu sa for potpisom you, Novaka for your Đokovića za vas. Za vas ili vašu decu. Hvala puno. Volim tenis, a Đoković momak je dobar igrač i ima karakter. Puno daje toj igri. Uvek poštujem te velike igrače i zadržat ću je za mene ili za moju decu. Držat ću je u svom muzeju. Moj muzej je za moje dete. Muito obrigado. Puno hvala. Hvala puno.